Патриотон клуб «Родина-йы уӕнгтӕ бахатыдысты Уӕрӕсейы президентмӕ курдиатимӕ, цӕмӕй Сӕлбиты Верӕйӕн радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Сӕлбиты Верӕ уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Йӕ хъӕбатырдзинад равдыста бастдзинады ротӕйы службӕ кӕнгӕйӕ. Августы мӕй 1945 азы немыцы десант Советон Цӕдисы дӕлхайӕдты фӕсчъылдыммӕ ӕрбадт, афтӕмӕй знаг фӕндзӕм механизацигонд корпусӕн Днепрмӕ йӕ фӕндаг акъуырдта. Сӕлбиты Верӕ уавӕр куы бамбӕрста, уӕд айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта ӕмӕ советон салдӕтты сразӕнгард кодта ныббырстмӕ. Хистӕр лейтенанты руаджы ӕфсӕддонтӕ атындзыдтой размӕ. Тугкалӕн тохы рӕстӕг знаджы ӕрдонгтӕ саст ӕрцыдысты. Уыцы сгуыхтдзинады фӕстӕ Сӕлбиты Верӕйӕн хъуамӕ радтаиккой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй курдиат балӕвӕрдта дыууынӕм ӕфсады инӕлар-лейтенант Михаил Лукин. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауад, ӕмӕ Сырх Ӕфсады салдӕтты документтӕ сӕфт ӕрцыдысты. Михаил Лукин та цӕф ӕрцыд ӕмӕ немыцӕгтӕм уацары бахауд. Дыккаг хатт та Сӕлбиты Верӕйы стыр хӕрзиуӕджы аккаг скодта 229-ӕм дивизийы командыгӕнӕг Михаил Козлов. Фӕлӕ та уӕддӕр Верӕйӕн нӕ бантыст йӕ майдан райсын. Схорзӕхджын ӕй кодтой Сырх Тырысайы орденӕй. Ацы хатт патриотон клуб «Родина-йы» уӕнгтӕ зӕрдӕ дарынц, Уӕрӕсейы президент аккаг аргъ кӕй скӕндзӕн цӕгатирыстойнаг сылгоймаг-хъӕбатырӕн. Мак корпус ка адтӕй, е Днепрмӕ цудӕнцӕ, ма немуцӕгтӕ син сӕ над байахӕстонцӕ, ма син рацӕуӕн нӕбал адтӕй, ма еуӕхӕн зин уавӕри Сӕлбийти Верӕ ка ӕхемӕ зӕгъдзӕнӕй нифс райста, лӕгдзийнадӕ исхондзиан никки хъӕбӕрдӕр ба, ма систун кодта цалдӕр мини си адтӕй нӕлгоймӕгтӕ ма сӕ тухтмӕ разӕнгард сӕ кодта, ма немуц ниддӕрӕн кодтонцӕ ма немуцӕбӕл ӕртеголӕ, зӕгъгӕ, кӕнунцӕ, еци нӕбал рауадӕй, фал нӕхеуӕнттӕ рацудӕнцӕ.